Tugir laxa synda fyrir utan Ósá í Patreksfirði. Tilkynnt var göt á eldiskví í firðinum í síðustu viku. Matvælastofnun segir ótímabært að segja til hvort rekja megi eldislax í ám á Norðvesturlandi til kvíarinnar. Formaður samtaka fjármálafyrirtækja segir að smæð og skattlagning vera helstu skýringuna á því að vaxtamunur á Íslandi meiri en annars staðar á Norðurlöndunum. Þreyta og minnisleysi eftir COVID-19 gæti stafað af áhrifum sjúkdómsins á augun. Þetta segja vísindamenn í Svíþjóð sem telja vandann vangreindan í heilbrigðiskerfinu. Skógarbóndi á Héraði segir óréttlátt að bændur hafi ekki fengið að selja kolefniseiningar þegar eftir því var leitað fyrir áratug. Þeir beri sjálfir kostnað af bændaskóginum en fá ekki hlut í bindingunni. Vel mætti auka sólberjarækt hér á landi að mati bænda í Svarfaðardal. Við bregðum okkur á stærsta sólberjaakur landsins í fréttatímanum. Gott kvöld. Laxveiðimenn hafa þungar áhyggjur af fjölda eldislaxa sem hefur veiðst í ám á norðvesturhorni landsins undanfarna daga. Alltaf 3500 laxar gætu hafa sloppið út göt á sjóeldiskví í Patreksfirði í síðustu viku. Mast segir að bíða þrjú eftir niðurstöðum rannsókna til að sjá hvort þeir hafi borist í árnar. Ósá í Patreksfirði ekki þekkt laxveiði á, en í dag iðar þar alltaf boldangsfiski. Það kemur þó ekki endilega til af góðu. Í síðustu viku tilkynnti fiskeldisfyrirtækið Arctic Fish að tvö göt hefðu fundist á eldiskví í firðinum. Fiskistofa hefur fundið fiska með eldisenginn í ánni og einnig í Mjólká í Arnarfirði. Margir fiskar sluppu úr sjókví Arnarlax í Arnarfirði fyrir tveimur árum. Laxveiðimenn hafa undanfarnum dögum deilt myndum og samfélagsmiðlum af fiskum sem þeir telja með greinileg einkenni sjókvíaeldis, rifnaugga og sporblöðkur. Ekki vitað hvaðan þeir koma en framkvæmdastjóri Landssambands veiðifélaga segir að tilkynnt hafi verið eldislax í að minnsta kosti 8 laxveiðiám, allt frá Húnavatnssýslu og vestur í Dali. Laxin fer upp í árnar til að hrygna og getur því blandast villta íslenska laxinum. Sambandið telur að blöndunin verði banabiti íslenskara laxastofna ef stjórnvöld gríp ekki taumana. Fiskistofa hefur beðið veiðimenn að senda alla tortryggilega fiska til greiningar, en Matvælastofnun telur of snemmt að sláði föstu hvaðan meintir eldislaxar í laxveiðiánum eru ættaðir. Hún rannsakar atvikið í Patreksfirði. Já, við höfum, erum ennþá að rannsaka ástæða þess að þessi göt komu, hún reynda langt komið með það. Við erum búin að fá fjöldana fiskum sem var slátrað upp á kvínni og við vitum fjöldan sem fór í kvínna og það sem að afföll á eldistímanum sem eru 2 ár yfirleitt. Og með við það þá er mismunum þarna upp á 3642 laxa en það eru skekkjumörk upp á 24% sem eru talin eðlileg í þessum geira og þannig að við getum ekki sagt með fullri vissu að 3000 laxar hafi strokið. Það er ómögulegt að þessu staðan er í dag. Það er verið að senda inn alls konar sýni núna og fiska og svona. Er tímabært að fullir eitthvað það hvort að þessi göt á kvinni í kvíðindistall hafi skilað sér upp í árnar? Nei, það ekki tímabært. Við þurfum að bíða í eina til tvær vikur allavega eftir erfðarannsókna niðurstöðum sem að Hafrannsóknastofnun lætur framkvæma. Þá kemur að í ljós hvort þetta eldisfiskur í fyrsta lagi, hvort hann íslenskur og ef hann íslenskur þá getum við rakið hann á þann stað sem hann var alinn upp á. Og það við bíðum eftir því að við fullir eitthvað. Umgjörð íslenska bankakerfisins eins og smæð þess skýrir að mestu leiti af hverju vaxtamunur meiri á Íslandi en annars staðar á Norðurlöndunum. Þetta segir formaður stjórnar samtaka fjármálafyrirtækja. Hann segir banka á Íslandi greiða hæstu skatta allra banka í Evrópu. Menningar og viðskiptaráðherra kynnti í gær skýrslu gjaldtöku og arðsemi íslenskra banka. Þar kemur fram að vaxtamunur sé mun meiri á Íslandi en annars staðar á Norðurlöndum. Vaxtamunur ein helsta tekjulind banka. Hann myndast til dæmis þegar ungmenni leggur fermingapeninga í bankan og bankin lánar nýstúdent sömu peninga til að kaupa nýtt rafmagnsreiðhjól. Nýstúdentinn greiðir vexti af láninu sem eru eilítið hærri en fermingabarni fær. Munurinn vaxtamunur og flokkast sem tekjur fyrir bankan fyrir umstangið. Spurningin sem vaknar að sjálfsögðu sú, af hverju hann meiri á Íslandi en í öðrum norrænum ríkjum? Formaður samtaka fjármálafyrirtækja segir að hluta af skýringunum megi rekja til þeirra umgjarðar
sem sett var bankakerfið eftir árið 2008. Að vera með öflugt og sterkt bankakerfi með mikið eigið fé. Það er önnur umgjör líka í kringum skattlagningu sem er svo hæsta í Evrópu, sértak skattlagning. Og svo eru þetta smæðin að spila þarna inn í. Menningar og viðskiptir á þar að vilja bankar minki í vaxtamunnin. Hyggjast þeir verða við þeirri beðni. Ég held að bankarnir séu bara eins og ég nefndi áðan í þessari miklu samkennum sem ríkir stöðugt að leita leiða til þess að lækka þennan vaxtamun. Benedikt segir að hagkvæmari rekstur bankana hafi skilað sér til neytenda. Vaxtamunur heimila hefur aldrei mælst eins lágur eins og núna samkvæmt nýjum peningamálum frá Seðlabankanum. Eitt af því sem minnst er á í skýrslunni er álag bankana á kortaviðskipti í erlendri mynt. Það er að í raun sé ódýrara að nota seðla en kort í erlendum viðskiptum. Hér er þetta álag notað til þess að borga kostnað sem er á kortunum til kortafyrirtækjana, innlendra og erlendra. Og það er bara mjög góð ábending við að reyna að lækka þennan kostnað og gera gjaldskrána sýnilegri. Skaftárhlaup er við það að ná hámarki í eldvatni. Rennslið nálgast nú 400 rúmmetra á sekundu. Það er svipað og meðalrennsli Ölfusár við Selfoss sem er vatnsmesta fljót landsins. Þessar myndir voru teknar við Skaftá um miðjan dag í dag. Samkvæmt upplýsingum frá Veðurstofu Íslands stefnir í að hlaupið verði í minna lagi. Það kemur úr eystri Skaftárkatli en hlaup þaðan eru jafnan stærri en úr þeim vestari. Síðdegis flugu vísindamenn veðurstofunar yfir Skaftárjökul og Katlana sem hafa síið töluvert frá því að hlaupið hófst. Lögreglan á Suðurlandi ákvað nú síðdegis að aflétta öllum vegalokunum sem voru í gildi vegna hlaupsins. Tvö ár er í dag frá því að síðustu bandarísku hermennirnir yfirgáfu Afganistan. Tveimur áratugum eftir að lengsta stríð í sögu bandaríkjana hófst eru svæðin sem vest urðu úti rústir einar. Good afternoon. On my orders, the United States military has begun strikes against Al-Qaeda terrorist training camps and military installations of the Taliban regime in Afghanistan. Í október 2001 réðust Bandaríkin og aðildarþjóðir Atlantshafsbandalagsins inn í Afganistan. Snemma í stríðinu varpaði bandaríski herinn rúmlega 1200 klasasprengjum. Eitt skotmarkana var þorp Gullams Mohammadi. بعد از اون که تو وقتی که صاحبی به صاحب امید دفتر بیه از مین پکی Talið er 170.000 afganar hafi látið lífið og þriðjungur þjóðarinnar flúið til annarra svæða í landinu eða yfir landamærin á næstu tveimur áratugum. Mohammadi segir að allir þeir sem létust í þorpinu hans hafi verið almennir borgarar. Þegar fólkið sem leiði að sneri aftur til síns heima, létust þið að særðust mörg í jarðsprengjum sem komið hafi verið fyrir. Sáttu kegði bæmurðat og við í senni ekki sem að mjög maður sæði bæmikonum. اولین نفره که شما شخصیم که از ما میایم مصاحبه میکنیم میپرسیم ولی تول هیچ کس نی امریکا در به کس کمک داده به هیچ کس همین شهیدان پول داده نه به همین خونه مردم کرده نه معذرت خیلی کرده Á þessum degi fyrir tveimur árum fóru síðustu bandarísku hermennirnir frá Afganistan. Á sama tíma reyndu afganar í örvæntingu að komast á brott, enda höfðu talibanar hrifsað til sín völdi í landinu. Síðan þá hafa konur og stúlkur misst öll helstu grundvalla mannréttindi og tveir þriðju íbúa í landinu eru í brýnni þörf fyrir mannúðaraðstu. Maður sem er grunaður manndráp á Selfossi í lok apríl var fyrir stundu leystur úr gæsluvarðhaldi. Hann hefur setið í varðhaldi í 18 vikur, langt umfram það sem lög almennt leyfa nema ákæra sig gefin út. Lögregla gerði ekki kröfum framlengingu varðhaldsins en fór þess í stað fram á að hann yrði úrskurðaður í farbann. Héraðsdómur Suðurlands féllst á það á 7. tímanum. Maðurinn er grunaður að hafa banað konu á 30-aldri. Hann neitar sök og kveðst telja að konan hafi látist úr ofneyslu fíknefna. Rannsóknir stendur enn og beðið er endanlegrar niðurstöðu úr krufningu. Á morgun liggur fyrir hvort hvalveiðiskip Hvals HF halda til veiða á föstudaginn. Matvalaráðherra kynnir ákvörðun sína hvort umdeilt hvalveiðibann verður framlengt eftir ríkisstjórnarfund á Egilsstöðum.
Þessarar ákvörðunar Svandísar Svavarsdóttur matvælaráðherra hefur verið beðið í allt sumar. Allt er til reiðu hjá Hval HF fyrir hugsanlega veiðar og áhafnir hvalbátana hafa verið við æfingar í dag. Hvalveiðar og fyrirkomulag þeirra hafa verið eitt stærsta fréttamál sumarsins og hafa líka verið eitt stærsta átakamál innan ríkisstjórnarinnar eins og sjá mátti á ályktunum flokksráðsfunda Sjálfstæðisflokks og Vinstri grænna síðustu helgi. Þá hafa komið fram hugmyndir vantraust á matvælaráðherra vegna málsins. Atburðarásin hófst 8. maí þegar matvælastofnun skila eftirlit skýrslum veiðar á langreiðum. Þar komið al annars fram að einn af hverjum fjórum kvölum sem voru veiddir við Íslandsstrendur í fyrra hefðu verið skotnir oftar en einu sinni. 23. maí var skýrslan til umfjöllunar á fundi atvinnu veganefndar Alþingis. 19. júní kom álit fagráðs velferð dýra og þar segir að veiðiaðferðirnar samræmist ekki lögum hana. Daginn eftir, 20. júní, stöðaði matvælaráðherra tímabundi veiðar á langreiðum fram til 31. ágúst og banni var sett daginn áður en vertíðin átt að hefjast sem átt að vera þann 21. júní og svo kom 11. júli en þá skipaði ráðherra starfshóp til að meta leiðir til að standa betur af veiðunum. 27. júli óskaði umboðsmaður Alþingis eftir svörum frá ráðherra forsendur veiðibannsins. 23. ágúst svaraði ráðherra umboðsmanni og sagði meðal annars að ekki hef verið hægt að ná markmiðum dýra velferð öðruvísi en með því að fresta veiðum. 28. ágúst skilaði áðurnefndur starfshópur skýrslu sinni þar sem meðal annars kemur fram að þörf sé á betri veiðafærum og að þjálfa þurfi veiðumenn betur. Og 1. september á svo þessari tímabundnu veiðustöðvuna ljúka nema ráðherra ákveðað framlengja hana. Augnvandamál eftir COVID-19 sýkingu eru vangreind að mati sænskra vísindamanna. Samkvæmt rannsókn sem verður birt í haust gætu þreyta og minnisleysi orsakast af áhrifum sjúkdómsins á augun. På morgonen har jag ett par solglasögon liggande vid sängen som jag sätter på mig så jag äter frukost gärna med solglasögon på. Stönnberg er ein þeirra sem hafa glímt við augnvandamál. Helstu einkennin eru viðkvæmni fyrir ljósi, óskýr sjón og höfuðverkur. Och då kan man bli påverkad av framförallt rörelse så när man åker bil och omgivningen rör sig eller man går i en korridor och tak och väggar så att säga rör sig när vi rör oss framåt genom miljön, den kan påverka väldigt mycket. Finni fólk fyrir þessum einkennum ætti það að láta athuga sjónina, segir Johansson. Och är det så att en optiker upptäcker någonting som man tycker det här behöver undersökas vidare, då kan ju de med lätthet remittera till ögonsjukvården vidare där man kan gå in mer på djupet och undersöka ögonen och behandla ögonen om det skulle behövas. Johansson vinnur að rannsókn á áhrifum COVID á augun. Samkvæmt henni gæti þreyta og minnistap stafað af augnvandamálum sem vísindamenn telja afar vangreind sem fylgikvilla COVID. Helena kan man säga är ett ganska typiskt exempel på vad som kan hända med synen i samband med covid-19. Där har man ju fått en påverkan på det vi kallar för de binokulära funktionerna, det vill säga hur väl ögonen fungerar som ett team och kan koordinera sig och ställa in sig för att titta i olika riktningar, titta på nära håll. Johansson säger att då tror vi heilin aðstoð við að meðtaka skilaboð. Och det kan man då göra genom att använda keps, det kan man ofta komma väldigt långt med. Och komplettera med glasögon i olika färger. Bændum sem eiga eldri skóa gremsta geta ekki selt kolefniseiningar eins og nú heimilt með nýjan skó. Skóarbónda héraði segir að binding væri meiri í dag hefði þeim verið leift að selja einingarnar á sínum tíma. Skógrækt er að aukast ekki síst eftir að valfrjálsmarkaður með kolefniseiningar komst á laggirnar. Þeir sem rækta nýjan skóg geta fengið hann vottaðan og fyrirtæki keypt einingar á móti losun. Þeir sem plöntuðu í land sitt áður en þetta kerfi var til myndu gjarnan vilja fá eitthvað fyrir sinnsnúð líka. Björn Ármann setti niður 600.000 plöntur í Meðalnesi í Fellum með ríkistyrk fyrir 30 árum. Ekki eru mörg ár síðan hann reyndi fyrir hönd skógarbænda að fá heimild til að selja kolefniseiningar. Það tókst ekki. Það ekkert jafnræði í því að menn fá að gera þetta í dag en fengu ekki að gera það fyrir 2017. Og það bara vegna þess að það bundið í lögum að ríkið eigi kolefnisbindingu og einingar og okkur var hafnað það á sínum tíma að fá að
taka þessar einingar og fá þar vottar og selja þær. Og núna okkur haldið utan við kerfi þegar búið að opna það fyrir þeim sem að byrja að planta skógi í dag, sem mér finnst vera hámark óréttlætisins. Það var skógræktin sem þróaði vottunarstaðal fyrir kolefniseiningar. Skógræktarstjóri segir ómögulegt að setja bindingu í eldri skógum inn í nýja kerfið, því kaupendur einingana geri ákveðnar kröfur. Meðal þeirra hluta að viðkomandi skógrækt sé viðbót við það sem fyrir var. Að það sé ekki, sem sagt, eitthvað sem að hefði kortið verið að gerast. Og gömlu skóganir eru vissulega að mynda kolefni, en það eitthvað sem fyrir og kortið að gerast. Krafa kaupenda sú að það verði ný skógrækt, að það verði ný binding. Björn Ármann bendir á að hann og fleiri bændur hafi lagt til landið, greitt 3% kostnaðar við plöntun og lagt í ýmis konar ólaunaða vinnu við skógræktina, en fái ekki einu sinni hlut í verðmæti bindingarinnar. Ég meni að voru það gríðarlega miklum verðmætum í þessu, það náttúrulega alveg ljóst og að menn skildi ekki viðurkenna það að þarna væri leið til að gera skógrækt á Íslandi sjálfbæra sem hefði þá létt á ríkinu varðandi það að vera að setja peninga í skógrækt. Herinn í Gabon rændi völdum í nótt og hnefti forsetan Ali Bongo í stofufangelsi. Ástæðan fyrir valdaráninu segir herinn að séu ómarktækar forsetakosningar síðustu helgi, þar sem forsetin var samkvæmt opinberri tilkynningu endurkjörinn með 64% atkvæða. Herinn viðurkennir ekki úrslitin og segir að landið sé mikill í pólitískri og efnahagslegri kreppu. Þetta sjötta landið í Vestur-Afríku þar sem völdum rænt á 3 árum. Avons décidé de défendre la paix en mettant fin au régime en place. À cet effet, les élections générales du 26 août 2023 ainsi que les résultats tronqués sont annulés. Les frontières sont fermées jusqu'à nouvel ordre. Toutes les institutions de la République sont dissoutes. Og það verður fjalla nánar valdaránið í seinni fréttum okkar klukkan 10 í kvöld. Uppsker er hafin á stærsta sólberjaakri landsins, þar sem árlega eru tínt mörg 100 kíló af berjum. Berjabændur segja ræktunina hafa verið tilraun sem vatt upp á sig. Á Völlum í Svarfaðardal við Eyjafjörð eru sólber orðin fullþroskuð og tilbúin til átu, því keppst við að tína í fötur. Berjabændurnir Hrafnhildur Ingimarsdóttir og Bjarni Óskarsson hafa ræktað ber á Völlum í nærri 2 áratugi. Landið keyptu þau upphaflega með það í huga að dvelja þar á sumrin í sveitasælunni, en svo kviknaði hugmyndum að prófa að rækta þar ber. Við vorum svona hægt og rólega að setja niður í nokkur ár og síðan bara varð þetta að þessu. Það átti ekki að verða svona rosalega stórt og mikið, en það bara gerðist óvart. Nú dvelja þau meiri hluta ársins á Völlum og uppskera árlega 100 kíló af sólberjum. Berin verða nær öll að sultu sem þau selja beint frá bíli ásamt allskyns öðrum afurðum. Í fyrra voru tínd 600 kíló og akurinn lítur vel út í ár, þrátt fyrir svalt sumar. Sko, það var náttúrulega mjög sólarlaust í júli, en það samt virðist það ekki hafa neitt skemmt fyrir okkur. Má þarf að fara alveg inn í runnana til að finna. Svo eru alveg heilu klasarnir, sko. Á Völlum eru einnig gróðurhús þar sem ræktuð eru hindber, jarðaber og ýmsar kryddjurtir. Þau vinna afurðir úr ætikvann sem áberandi inn á milli berjarunnana. Sólberin eru þó fyrirferðamest og raunar svo mikið af þeim að fjölskyldan hefur ekki undan að tína. Því fólki boðið að kaupa sig inn á akurinn og tína sjálft. Ég sé hérna fuglarnir eru hérna svolítið svona í kringum okkur, eru þeir velkomnir hérna á akurinn? Heyrðu, það svo mikið að berjum að það nóg fyrir fugla og menn. Hrafnhildur segir að vel mætti auka sólberjaræktun hér á landi. Þetta bara skemmtilegt og þetta fallegt svona séð utanfrá, svona stór og mikill akur og eins og þetta séð einhver vínekra. Þannig já, ég mæli með þessu.
Jæja Bergsteinn, hvað bjóðu upp á í Kastljósi í kvöld? Við ætlum að tala strokulaxa sem grunnur leikur á að séu fætnir að synda upp ára á Vestfjörðum og Norðvesturlandi. Laxveiðimenn hafa áhugjur á að það sé hægt og bítandi verið að útrýma villta stofninum. Við ætlum að fara yfir þetta með þeim Gunnari Erni Petersen sem framkvæmdastjóri Landssambands veiðifélaga og Heiðrúnu Lind Marteinsdóttur hjá samtökum fyrirtækja í sjávarútvegi. Og svo fjöllum við hrollveikjuna kulda sem frumsýnd í vikunni. Flott, takk fyrir þetta Bergsteinn. Og þá að veðri, það verður breytilegt, gola eða kaldi, en suðaustan stinningskaldi við suðvesturströndina. Skýjað mestu og sumstaðar dálitlar skúrir einkum síðdegis. Og hiti verður á bilinu 5-15 stig, en Sigurður Jónsson veðurfræðingur hann fer nánar yfir veðurhorfurnar og loknum íþróttafréttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Og að Hóræti hefur valið þá 23 leikmenn sem mæta Lúxemborg og Bosníu-Hersegóvinu í næstu tveimur leikjum íslenska karlalandsliðsins í fótbolta í undankeppni EM. Orri Freyr Óskarsson, 19 ára framherji FCK, er eini nýliðin í landsliðshópnum. Orri hefur farið vel af stað með kaupmannahafnarliðinu á leiktíðinni. Og Breiðablik spilar einn mikilvægasta leik félagsins á morgun. Sigur á Strúka á Kópavogsvelli kemur Blikum í riðlakeppni sambandsdeildarinnar. Og áraugum hverjum ykkur er rétt að renni við það sem var helst í þessum fréttatíma. Tugir laxa synda fyrir utan Ósá í Patreksfirði. Tilkynnt var göt á eldiskvi í firðinum í síðustu viku. Matvælastofnun segir ótímabært að segja til hvort rekja megi eldislax í ám á Norðvesturlandi til kvíarinnar. Formaður samtaka fjármálafyrirtækja segir smæð og skattlagningu vera helstu skýringarnar á því að vaxtamunur á Íslandi er meira en annars staðar á Norðurlöndunum. Þreyta og minnisleysi eftir COVID-19 gætu stafað af áhrifum sjúkdómsins á augun. Þetta segja vísindamenn í Svíþjóð sem telja vandan vangreindan í heilbrigðiskerfinu. Skógarbóndi á Héraði segir óréttlátt að bændur hafi ekki fengið að selja kolefniseiningar þegar eftir því var leitað fyrir áratug. Þeir beri sjálfur kostnað af bændaskóginum en fá ekki hlut í bindingunni. Vel mætti auka sólberjarækt hér á landi en mætti bænda í Svarfaðardal. Uppskera er hafin á stærsta sólberja akri landsins. Næstu frétti verða í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn okkar rúv.is er uppfærður allan sólarhringin. En þessum fréttatíma er lokið. Hafið það gott og verið sæl. Á RÚF í kvöld, með okkar augum, 13. þáttaröð þessara margvelinuðu þátta sem vakið hafa athygli fyrir nýstárleg og frumleg efnistök. Feldhás og Bagger í frjálsu lykkjufalli. Tvær prjónakonur fara til Færeyja, Grænlands, Íslands og Noregs og læra prjónaaðferðir í hverju landi. Suður, portugalski sakamálaþætti sem rannsaka dularfullt andlát tveggja ungra kvenna. Síðasta mannveran. Grænlensk heimildamynd hvernig rekja má upphaf og endi lífs á jörðinni til Grænlands.